Yan na part, ang bilis na magtulak ni Papart ah. Diyan pa natin isang kasamang Papart oh. Part, tulak mo na matulin Part. Isan mo naman dyan Part, kayong nasa puwitan Part oh. Oh, may saranggula pang nasama oh. Oh, pansin nyo may saranggula oh. Ayan oh. Diba? Nagsasaranggula siguro yung kapitan dyan. Nagsasaranggula. Ayan oh, kitang kita oh. Diba? Mga malinaw na mata dyan. Kita nyo yan. Ay, saan na ba yung saranggula? Malabo pala mata ko ah. Napapart. Tulak na papart. Abay papart ah. Babay. Kita yung QC ah. Doon sa dulo. Daming barko ah.